Bunıñ yerlisi degilsin. Esas topraq bende. Buranıñ toprağı ben mında tuvğan balaman. Ha, yahşı. Ha, ben Biz sürgünlikte doğdıq. Ha, onıñ içün aytamam men sana şaqa E. Onıñ içün şey içün değil yani. A siz Molbay köylerinde Ben- adamlarını bilesizmi? Molbayda köp oturdıq. Ya. Ha, Molbaynı yahşı bilemen. A Yusuf aytasız, Köktaştan siz? Köktaştan apaqayım tarafı. Ya. Ya siz Molbaysız? Ben Molbayda köp oturdum. O, a sen bilesiz nedir o manasını sözün, qaç maale var, dağların, özenlerin, çoqraqların, nasıl Biz Molbay- keçkenler, camiler, O zaman nasıl Molbay- adamlar. Biz şu işin için yapamız. Molbay'ın, Molbay'ın Şimdi soramasaq bu episi ğayıp olacaq. Baysu Kayası vardı. Ya. Ha, onun soyadı bende. Bende de. Benim Baysu soyadı. Anladın? Maşallah. Nedir bu Molbay? Manası nasıl? Ben Molbay'ı şöyle, ben balaydım o zaman. Tam manası. Qaysı senesinin balası? Ben 35 senesinin balasıyım. Bu bayağı şeyler bilesiz. Siz 41 yılda cenk gördünüz. Ya? 41 değil, 42. 42 mında kelgende. Germanlar 42'de geldi. Soñ aytıp beriñiz. Germanlar 42'de geldi. Biz 43 senesi, 2 sene sonra Germanya'ya gitti babamlar. Hep balaydık. Qaç maale var edi köyde? Ha, onu bilemeyeceğim oğlum, onu ben... Qartlar aytalar, 480 evi bar edi. Ha, vardır, pek balaban köydü. Bu Yani- pek balaban büyük. Yok yok, balaban köydü. Şimdi bunun bilmen için Seyitlerin Sadovoy. Sadovoy'da, Seyitlerdenim. hayır, hayır. Seyitlerdenim. Bak, Sadovoy'da bir apakay var, 80 yaşında. Bak Sadovoy'da bir apakay var. 80 yaşında. Bu Molbaylı her şeyi bile. Daha Artaman, daha tilli bir karı başı. Надо поехать, да. Ha. Sonra Sadovoy'da bir de Seyitler Nizhnegorsky, да? o tarafta. O tarafta. Sadovaya soqağı. Yok. Sadovoy Sadovaya köyü, köyü. köyü ha, Balaban köyü. Sadovaya. Aha. Ha. Onıñ apayı adı? O apayın adını ha, unuttum. Bile. Bu siziñ qardaşıñız. Yok yok. Şimdi benim benim soyumdan o var bir tane Reşat Rifatova. Onu herkes bilir onda köyde. Siz bilesizmi, Washington Bank учредитель, teşebbüs adamları He. em Molbayden olar. O, Altınlar. Altınlar. altınlar? Olar Molbayden olar. He. Molbay köyünden olar. Ama Bilesiz? onu bilmiyorum. Washington Bank teşebbüsleri. Aa, onları tanıyım ben. Tanıysız? Tanıyım ben. Şey, Orada Molbay Hürriye, köyünde. Hürriye, Hürriye, Hürriye Molbaylı. Ha Hülya Altan. Onun- Molbay. Molbay. Evet. Molbay. Hürriye'nin, bak, bak. Evet, onun telefon adresleri bizde var. Var mı? Ha, Ha, var. var. Ondan sonra bak bir de şimdi Hüsniye Molbaylı gelecekti. Gergendir o. Listede vardı Hüsniye. Amerika'dan ha. Amerika'dan. Onu tanımak gerek. İşte onu ben sordum. Yarın yarın Bahçesaray'a gelirler. Geldiler. Amerika'dan geldilerse yarın Bahçesaray'dalar. Yarın akşam men mında kelirim. İnşallah. Olur. Neler olgan. Ve Oo. bu canı. Eee, bu Almanca. Biz tercüme yaparmız. Bilirsiniz ben size veremem. Bu Ayça nasıl İstanbul'dan da bu bir Tatar generali 1941'de Tatar Tatar generali o Almanlarla konuşan bak Emir Hüseyin Hüsnü Erçilet bu general o Almanlarla işbirliği yapsa de, siz keliniz Kırım'a bizim adamlar size yardım etse sonra bize Kırım Özel Cumhuriyeti yapar. Onlar Ayta'ya yasarmız ama onlar planda Südtirol, Rosenberg Südtirolları oraya getirmek. Ha? Bunda bütün organizasyonu hepsini bunda yazar. Siz okudunuz da bu kitabı. Bitirmedim daha. Ha? Başladım. Bu Ha, Almanya'da bu doktor bu promosyon doktora. Bilirsiniz doktora. Yani Doktor tez. mesleğini bitirdikten sonra doktor İşte, doktor yaptı. Doktor tez. Doktora Anladın mı? yaptığı zaman Doktor. Doktor, doçent olmak için Bunda, toplaşacak. bunda çalıştı. Nein, Yok. Almanya'da. Almanya'da. Ah, Qırım'ın ne için biliyor? Aa, bir bakayım. Bir bakmak gerek. Alo. Bu Rusya'da bile bu adam. Aleykümselam. Remziye sen misin? İyi yakşı işte. Bu tarihçi. Ya gel bundan. Ve nasıl yasa, Almanlar bundan neler yaşagan. Nasıl sen Almanlar. dışarıda oturamazsın. Ağustos yok mu? Yarın mı? Yarın, yarın biz Baksaray'a gideceğiz. Akşam Bak, üzeri. Almanlar böyle e, yaşaganlar bunda. Akarasu Bazar. İyi ya Allah karşında şimdi. Aleykümselam. Bak, Operasyon, Nazvat, Deportasya. Bunda bütün e, Almanlar ne yaşagan bunda. İyi yakşı. O öyle kitaplar bizge Ayten- pek yardım edecekler. O Kırım hakkında. Ama bunu siz e, tercüman edip edeceksiniz. Edecek. Oldu. Tamam ben size vereyim. Gel bunda oldu mu? Problem değil. Sizge problema olacak. Ya ben her zaman alabilirim. İnternetten hep satarlar bu. Yeni yeni bu canım. 2008, Çünkü 2005 pardon, 2005. bizim hakkında şimdi Cufutlar yazalar kitaplarını. Вот ilmide var bir kitap. Partizan hareket ve Tatar Niye bu? suali öyle. Bunu ne için yazarlar biliyor Onlar musun? Tatar- Müslüman, Müslüman e, e, kötüler. Tatar halkın kara tüsnen yazaylar. Öyle gotik elifbenin öyle yaz. Bizi, bizi gösterirler öyle faşistler gibi. Ama benim benim babam da ayta. Karayimler kele, onlar camiye keler. Onlar aytılar kendiniz camiye naziler yasamasın bir şey. Ha? Yani çünkü e, Almanlar Naziler için kim Ariş değil, o öldürmek gerek. O benim babam Bu şimdi Karayimler var. Aytiler var. Türk gibi halk şimdi. Baba, Ye. baba Öyle. bu vaqtlarda Türk armiyada işte. Koşalar. ama bunda Karayim kaldı. Ee? Bunlar nasıl yaşadı?